Pissiuersuutinik takusaraluarpunga. Tamaasa soqutiginngilakka timitarsinagillu. Aamma ilisiittumik qaaqquissivunga. Ilisiittoq taanna tupinnaqaaq. Qallunaarsuaq paasistarsuaq niuertussarput. Insagut ilaat ilisiiriaraluarlugu naakkaluuppaa. Tassalu iluaallersartorsuanngorluni. Sunalu taama iluseqarani. Taanna arnaq mikisunnguaq qaaqqulluarpara taama pissusilersuutinik. Qanoq ilillugu ilisiikkamiugooq? Soorlu singatuut inuit ilisiittunik taasarpaaqaanga. Inoqatinnguaminnik singassillutik. Soorlu pikkaasarput. Isumapilullit singanermik. Taavalu taanna ilisiittoq isumaa naluara qanoq pingaartiginersoq. Ilaanni eqquuttaramik. Timitaqarlutik eqquulluinnartaramik. Tupinnarpummi aamma. Taanna ilisiissorisarsi oqaaserluffigisarsimagamiuk? Naaka. Oqaaserlorpeqanngilaq. Inuk qanilaattoruvoq. Inuttut pissuserissaartut ikkaluarput. Kisianni qamuuna isumapiloqarpoq. Isumapiloqarsimavoq. Inoqatimminut qinngarsaanermik. Soorlu inoqatinnguatilluni taama ilisiittut pikkartarpaat. Piniakkanulluunniit nalinginneq. Taavalu ilaanni artoraangamikkik sangusoortarput nammineq ilaasa tamanna ilisiisutaa ilaasa pikkaatigisarpaat. Tassa manna oqartarput naakkaluullugu. Taava taanna angut napparsimalerami? Taanna angut qallunaarsuaq napparsimalerami. Takusaleqqaarsimavaa sinnattoralugu tikissarsuutip imaattup ataani meqqulissuulluni ornikkaanni. Ilisaralugulu taakkunungumi tikaannertuugami. Ilisaralugulu taava quersaarnerminik uummamminik immaqa iluaallersorsuanngorsimavoq. Unnuaani ataataga apparmassuk meerannguullunga eqqaamavara. Paasitta iluaallersorujussuaq. Tassa tamarmik avataanut oqartillutik. Taamaaseriarami paasitta sinnatuluttalerpoq. Iluaallersalerpoq. Tassa suna quersaarnaalaartunnguaq imaattorniuk kisianni iluaallerluni. Tassa taanna aallaqqaatigeriaramiuk. Taavalu allamik pingaarnermik ilisiittoq eqqartorsinnaanngilara. Taannaana qaaqquffigitsiagara eqqartoria. Arnussat eqqartulaaraluarpatit. Upernavimmiut illorsuit pigisaani illut sisamat. Illorsuit pigisaani akinnguani. Illut sisamat. Taakkua ningioqarput utoqqarsuarmik. Sunaaffa aarnualissuaq. Misigeqqaarpara tusaamanerlukkaluarlugu. Ataataga toqummat atisaat tamaasa ativakka. Aamoorutissarpugut Upernavimmut aamoorutissaqarallarmat. Taava utoqqarsuup taassuma oqaluuppaanga: Makua atisatit peerlugit qarusumut pulassuutit. Aamoorutisi nakkarfigeqiluaatit. Oqarpunga: Ialoqaakua annertoqutiginiaqagikka atagumut misigissavara. Unoqqarsuummat upperipajukkakku qarusumut pigama iserama nasara anoqqunasaani pisagarput utittartoq. Qimallugu anivunga. Nakkarsiariniarlugu. Sumi peppallannguamik tusannginnama iserpunga nakkarsimanngitsoq. Ikuttarama, ikuttarama naammatsikkama anivunga. Assipilorujussuaq tupigusuppoq. Sooq nakkarfiginngikkaanga tupinnassia. Soorunalimi taamaattussaannginnama. Taavalu peroriartorpunga. Paniga inanngorpoq. Taavalu ateqqaatigaa. Tikerassammassuk oktoberip qaammat Upernavimmut umiamik. Tikerassupparput suleqateqqutinngitsunnguaq 17. marsi nuugami. Tikeraarata taavunga assipilussuaq tivarrattarput. Soqutigilersuusarput nuanneqaat. Alutoraat qaavat meerannguaninni takusariaqarama soqulasiunik. Taavalu aallarpugut. Iluartut ullut aqqasalermagu. Uanga angerlarsilerama. Uuma anorliliukkamissigut. Umiaq useqqalersuanngorlugu. Ajornallarmat uterpugut. Aappassaanik aamma taamanna sualunnermalluni anorliliorpaatigut. Tikittugullu Upernavimmi aappassaanik taanna pania angajulleq Cecilia. Qaarsorsuanngorluni. Atsiannguani ikaartut pernermallugulu oqarfigaa. Aarimmi ikersiunnaleraangavit ukiakkut qarluusinnik qallunngitsoortaqangavit anorliliuttaqaatit. Sumita qarluusaa paaqatsinngilaq. Pingajussaanik aallarpugut. Aallartugullu umiarlu kaamikkaat taanna pania angajulleq. Qaarsorsuaq. Qungatseriarluni sunannguaruni tigummivaa ilersaanngilaq. Sunut tamaanga saattarluni, pingasoriarluni, aallertorujorpoq. Oqarfigalugulu, tassa silagissut immiaa atorlugu allassuat. Illorsuit tungaanut sikuaarsajaaq upperilerpara. Nilaattaarluni. Taavalu taanna kingornutsinniaraluarmat tigujumaanngilara uanga pisatalersunnalugakku, pisataannalugakkit. Tassa Aarnavaq. Aappassaani Aarnavaq. Upernavimmigooq illut marluk. Kussangasumi illorsuarni illut marluk. Aatama nalaani. Ajoqiunerlu imaani. Taava ajorsartorsuanngorput. Upernavimmiut, Kussangasormiut. Taava allatut ajornarsimaqaaq. Inneerupput, nerisassannguerupput, qallunniartanngikkallarmata, usseriaqarfiunngikkallarmata eqqaa. Taavalu allatut ajornarmat Eqaluk oqaaqqulluarpara. Taassuma nulia kissaa. Soorunami tarrumut. Ulloq qassit tamusseratik. Qiialersuaq. Taava qiulerlutik, uulillutik, qipikassammi akornussinniarlutik. Nuliani makittoq paasitsiarsimavaa Eqaluup. Aperissimanngilaa suniarasualugu. Pisittaatinngilaa. Nillaasaleriallarmat innalersoruna. Aperinngilaa sumiikkut. Aatsaat tassa sinnaleriaraluarput uikassani itersarpaa. Makillutit Qullertunnguup tungaanut qaanngukkut siniataarniarit. Sussuugut. Malissuaq sikualussuit tipeqqasut. Sumik timmiannguamilluunniit takuneq ajorput, piniagannguamilluunniit. Inaannalermani kajussivallaaqagat. Annoraammi nasakassaaneq nalersiinnarluni. Sumitaava qaanngorsuaq sinerlugu Qullertunnguup tungaanut ingerlalerpoq. Kussangasorsuarlu tikilerlugu, pallillugu, takulerpaa sissamununa kajualasuinnarsuaq, tigguussartorsuaq. Ornillugu periallaramiuk, ii, tupin. Sanersuttoorujussuaq, aatsaanuna issoralillartoq. Nilliavoq, nilliavoq, unami nuliakassaa ilimasukkami. Tusaramiuk sanilisik eqeersarlugit taavunnarlutik. Ulikkiartornerani pilattarlu, pilattarlu nungoqaat. Assartoramikku qulliillu qaammakuttoortut unnukkut aqajaqqullit siilliullugit kiaguutersaartorsuanngorlutik. Nuliakassaata uini innarnialersoq oqarfigaa. Ullumi siulivissuarput takusariartigu. Uia takivaa. Sussuugut tassa kisimi aavalu seqiaalu. Tassa kisimi takusassarput. Atagumi takusariartigu. Kajussimma ilanga. Taanna pilaffissuartut tikikkamikku uiata. Nuliakassani Ippiusannguup killingani tappikani. Qanoq qaariassuutit? Uini torlulaarpa. Tikeriallaramiuk sunaana avammut saalluni ilisarsaanngilluinnarpoq. Teriinniaq niaqua. Pisoqapilorujussuaq. Takussagit taassumaana ullumi qujaleqigaatigut. Tassa Arnuvara tammarumanngisara aatsaat takuat. Saperluinnaleraangama aatsaat saperluinnaleraangata nittartagassara siuaasama Arnuaat. Taarsiullaqqissorsuutillugooq silusiullaqqissorsuummata. Tassa takuara aamma taanna Arnua. Tupinnaqaaq. Tassami upperigaangamikkik pisatai tunsunniutsittarpaat. Illimmi soorlu massakkut Arnuaqartoqassagaluarpat upperinnilluartumik aamma sunniisinnaassasoraajuk nalitsinni? Sulimi inuppalaaqartaruni. Suli singasoqartaruni. Suli malunnussinnaassoqarpoq. Manna silarsuaq ajortitersuaq sisaatillugu. Isumaqarama aana Arnussat singatuuinnarnik atorneqarneq ajortut? Aap. Aamma Arnussat singatuuinnarnik atorneqartanngillat. Rinki Arnussamik takusimavoq. Kammaga palasi. Qeqquannguaq taassuma takusimavaa. Sulluitsunnguanik pisakkagut. Piniartorsuarooq uataaniittaq. Anguni ajulerami. Pississaarulluni. Sarfakannersua atuataarlugu qeqquarsuit tikikkamigit sulluitsunnguamik kipisivoq. Tikikkamigooq qaanniorput nutaamik. Tunnai ikkua siuata tunnai kikiannialeramigit tattoqiserpaa taakkua sulluitsunnguaq. Amerpaa panermik avalappoq. Avalakkami sarfakannersua atuataalerlugu. Uku puisit. Ila puisit. Kingornagooq pilorujussuanngorpoq, sunaaffagooq taassumannga puisit kajugarisaanik. Qajarmiulerami Arnorsilluni. Taava itsarroorutaasartut allat taaneqartartut uparuaqusuitsut Titus Mørchip tikippai. Suummi isumaliulissuunga apersuillutalu suut uparuaqusuitsut. Sunaaffa anngiukkaatigut. Nammineq ilissi angalalerussi taakku uparuaqusuitsut takujumaarpasi. Umiivimmut, umiivi ilusissorsuuvoq avannarpaserpoq. Ullut pingasut pulatertarpugut, tuttulissuaq, Karlussuaq. Taavalu uparuaqusuitsut taassuma silatinnguaniippoq innarsuaq. Innarsuaq allatut inngilaq. Tunuanilluunniit qaarfat tikinneq ajornaqaaq. Aamma saavaniit aamma tikinneq ajornaqaaq. Illorsuisup tungaani? Avannaannarujussuani. Taavalu imaappoq. Tikileraluaraanni ina taanna nakkaalaannginnartorsuanngortarpoq, atangernaq ajornaqaaq ulorianartorsuugami. Taamaattumik akinnguaniit qinngusersortarpagut. Taakku inuit. Ila inuit. Taamaallunga aasiit 20 eqqaani ukioqarlunga. Suli taavunga pulaqataananga. Ningaarmat pulaqatigiartorpaanga. Innarsuaq taanna ornikkatsigu akingeriartorparput qalittunnguullugu. Akangerlugulu oqarfigaanga: Tassa meeraanissinniit tusaamasarsi uparuaqusuitsut qinngusersaarniakkit. Kisianni uparuartorniaqqinnaaqinnagit. Inerteqqutarput. Kisimi uparuartoruminaraluarput. Kalaallit qallunaallumi. Ina taassuma qaarfata atinnguaniippoq soorlu ikerinnakulummik. Takussagit. Kalaallit arnat amaartut. Amaatimik. Kalaallit sannerlutik pujortaartut kaasarfitikaallugit. Qallunaat kavaajarsuit kaasarfikaallugit. Qaannguusalissuit. Akornanniikkilluniluuna aamma pupiusaalittu ittorsuaq. Sammunga atisima atisalissuaq. palassiusimavoq. Ila uparuarsuminaraluarsusi. Qanganngooq uparuarneqarlattuaraluaraangamik tupigusuutigineqarlutik kisianni inuk taanna toqullutik. Toqunngikkuni kisianni sila pilliullunga qanoq angitigisumik annikaniartillugu. Taamaattumik ateqaatigaat uparuaqqusuittut. Suli ilisimatuunik paasineqanngillat. Timmisartukkulluunniit suli immaqa qaninnguunngilaat. Taakkua. Tupinnartorsuit taakkua avannaani. Immaqa ukua taakkua isumaliortarpugut takusassisutit. Immaqaluunniit ulersuup nalaani inuit annanniaraluarlutik uleranngorsimasuunarput. Kisianni ilisimatuut nalussanngikkaluarpaat. Takusarniaraluaramigit massakkumut Bentip. Tassami kingutittaangalisup, angalasup Bentip. Bent Jensen. Aa, Jensen. Kisianni qanoq pissanerpa. Assut takusimagaluaramigit. Aamma makua oqaluttuuttakkama tamakorinngikkikka assut pilerujussuaq takusimagaluarpaat. Uanga ilisimalertarisimagaluaramigit Aringip. Taavunga pulaatilerissagaluaruni takusartorlugit. Kisianni uanga isigisaarukkama pisinnaajunnaarpunga. Taakkua tupinnartorsuup avannaani assut. Inuit arlariissuit isiginnaartarsimagamikkik uattut. Sungerpiaq innerat oqaatigeqilaalaariaruk. Soorlu illorsuarninngaanniit qanoq ungasitigiuk? Illorsuarniit. Nunaviup ilarsua. Imaat Maniitsoqaruni pisarparput. Taassuma iluani Ippimi pisarparput. Ippimmiit tappunga pulatiinnartarpugut ilummut. Nunavissuup tungaanut. Umiiviup tungaanut. Taakku Umiiviup qinnguani silasinnerupput. Uparuaqqusuittut. Innarsuaq taanna silasiarneruvoq. Uparuaqqusuittut innaat. Taava umiarissat. Umiarannguulluta ileqqoraarput. Jens Palasia niuertussaqarpoq taamanikkut. Meeraq arfineq-marluk. Aamma Berthelsen nulerutigaa nakorsap. Uunga kueqqussuarput peqatigalaapput Juaanna. Aamma uunga arfineq-marluuvugut. Jens ileqqorissaannarpaa kaperlap ullui, taarsui ullui nalliussimaaleraangata. Ataataga aqqusaarlugu atuarfimmut qassimiaruariartortartorsuupput tamatta ilagaluta. Unnulisaartut oqalugisaariartortartorsuupput atuarfimmut. Taamaalluni aserpoq siunaliugannguaq tigummillugu pappiala. Ajoqi nuliavut meeqqavullu tamaasa ilagalugit atuarfimmut qassimiaruariartortoq. Nuannillassooraasiit. Aap, ataataga oqarpoq, qaammaqulisaqanngilagut. Immaqa qullia una tassa arnaarma. Qullia oqalissua ukkulissagisoorsua. Taanna inginnermik orsulerlugu. Aamma naneruutinik oqalugiarluta marluk. Qaammaqulisut. Takanunnarpugut qiimangaarluta. Ila qiimangaarluta. Aasinaaseratta. Qiianapajuttorsuaq atuarfik. Arnaarma tulunnguani ikikkaa. Kissalertortut kaffiliorlutik. Uagunaat natermi nippaallugu tamavia. Orsiaa naggataartarami siteqaammat. Timmiakuluaqqaammataanni. Taava kaffisuutilerlutik. Naalarneriarlutik. Taava marluleertorpaluleqaaq. Taqqama aneriallu. Inutuannguit tamarmik nippaallugu marluleertortut. Naak aajuku karrap nalaani tikileqaat. Ii, allanaqaat. Orsiaat makkaratta. Kaali Kornualik naalagaaffiit. Ii, atsiavugut. Meerannguagut tamaqqinnaata pisinnaagut. Utoqqaallu tamarmik atsiarput. Tassa nanerualeraangamik, angisoortoqalleraangat unnukkut pilalilleraangamik, ikumatitsisoq naneruartartorsuugamik qaammattartoqanngikkallarmat. Qangali eqqaa qaammannguarsi naneruartarsuup. Ii, Kiisa kannassuaq tassunga isigilerparput, ikkarsinnialeqaat, taamaattumik oqarpallapput inoqanngitsorsuinukua, sooq inoqanngitsut. Taamaaseriarmat sissamut toqutilersut, arnaakkut tamarmik tiffarterput, ilangaavut. Arnaa oqaluutilerpara. Immaqaakku ilaa arnaa nungutsiartortorsuit. Itta nungutsiartortut imaasuttarallarmata. Nungutsiartortorsuit qamajuarniarta. Nalunaaqutaq arfineq pingasut aallartut anigatta. Taamaallunga inuk ataaseq taamaattoq takuarput qummut arpartorujussuaq. Taamanikkut ilaavoq utoqqarsuaq peqingaannarluni angalalersoq, juulersuaq, makua siuaasarsuaq anigaakkut. Taavalu inuk taanna atermat takunngilara. Tassani nipatannguerussaq tassami allagileqangamikkik. Nipatannguerussimalillartut. Uuma takanna soria. Seqqorpilorujorujummik seqqorpallapput. Allaasinipa. Aarimminunga toqorarnialeqaatigut arnaa majuarniarta. Sunaaffa juulersuup kannaatigut aallaagaa. Paalersaat marluk paasalerlugu. Qimmip Kajup uumasup pamiuata nuuanik iluisalerluni. Ittarroorfigisorsuungai. Takussagit issutillaraat umiatsiarsuup napparussuaq ueriartulu. Pilerput imaammat tulerput. Suna nipissoq. Umiatsiartarsuaq kaangeriartulu. Seqqulaartumininnguamilluunniit tusanngilaq. Ilannguit tipivai. Qaqortualunnguit, iluliaalunnguit, ilaa qernaluttunnguit. Taavalu aseroqaaq. Majuarpugut. Atavarput iseriartarata pingasunngooq. Tassa nalunaaqutaq. Uulimmi tamatta akuulluta. Taavalu annilaanganermut uulissutigalugu. Ataataga iserami. Issavigisaannguaminut ingilluni kannaani isiga. Tassa Illorsuarmiillusi? Kinguninngattaatigut Jensi palaasiaq iserpoq. Taakani matuali sanianiilluni oqarpoq: Ajoqi, tupigusoqaat. Aap, inuit taama amerlatigitillugit meeqqanullu allat. Aatsaat aliortugamik tupinnartorsivunga. Tassagoorukusuut, ataatama apera. Jensimi palaasiaq aamma tusagaqqortunersuarmi oqarpoq: Qujanaqaaq. Sinilersugut tamatta tikinnginnamik. Sinilersimasugut tamarmik tikikkaluarpata, Illorsuarmi atuarmi sinilersimasut, immaqa isertoqassanngikkaluarpoq. Umiariangajalluinnaqqinnaqaatigut. Ataatama apera, tassagooq umiarissat. Tassagooq puisit, aataat, allattuut, arnavissat, pikkaluakkat, inoreerlutik akiniariartoraluartut. Tassa umiarissat. Taava Paarta nuuissaarpoq. Paarta nuuissaaraangami unnuarlu ullortoqatittarput, niuertussarsuarput. Ataataga qajami nutaamik tunisarpaa. Illorsuaq uutersuaq. Nutsugiarsuaq sallerialersuaq nutaarsuaq. Tamalaarpassuarnik qeqquseqartaramik. Taallalissuarnik. Oqalunnissuarnik. Tassa soorlu qitittorsuit isiginnaaruminartartorsuugallarmata. Tukkaarpalussuaq, tukkaarpalussuaq pisinnaatitaat susatit tamaat nittarlugu. Ila annaqa. Taavalu taanna Paarta niuertussarput allamik qallunaani taama inuuissiortunik takusanngilaq. Makua takukulunngikkallaratsigit imigassat. Imigassaqanngikkallarmat qiterpissuaq tanaqqa qangali tarralisaannguarsi tassa imigassat. Tassa ulloq taanna aatsaat ammaaserami qinterpassuarmik. Arnat inuusuttut pinnersaarutissarsivi Ujamissuit assigiinngitsut, iverussuit, ujaratalissuit, nivingaatalissuit, assammiutit, uumaalernaqaaq. Illorsuarnigooq nakkarnikoorluni, ulikiulluni, Upernimi avani sunnerami, nakkarujoqagami, qaqisariartorami illorsuarnut. Assut nivinngorluni aallarpoq. Allami taamannak immaqa niuertussaannermik aningaasaqartoqanngilaq. Taavalu tamakkua uanga takusakkakka puiuagakkit ilarpassuk. Aatsaannguaq oqaluttuarisat unngiaat. Unngiaat. Taanna uunga immiutinngisarput suli. Aap. Atagu tassunga atatinniannguatsiarpat. Aap. Qittattarnerani. Tassami eqqusuunni ilaaleqarpoq. Taava ataatama oqarfigaatigut. Annilaanganiaqinasi. Ilarput toqorkaluarutsigu qisittorsuulluta. Annilaanganiaqinasi uummassaaq. Aarimi tassa qeqqutivissortorsuanngortut. Pingasuullutik avalapput. Kamajalu Josef Monsen ataatagalu Peter Kassallu. Taava karsinnguaq qitiffimmi qeqqanut ilivaat. Kiarlugu. Tassa qitinngilarsuaq taanna pikkuttakuttoorluni. Tassa pingaarnera tikikkaalu. Ataatama savissuaq maanga amugamiuk. Kamaja maana kapeqa. Tassa sunaaffa inalu taanna eqqorlugu. Aamma imalik. Tassa aqullaarluni aassuatuarnakkami. Qissaserpugut. Taku ataataga toqorteqaaq. Arnaamma Jussuuppaatigut isiginnaarniaritsi uummassooq qitittorsuinukuga. Taavalu qitittut taakku nikallunngillat. Tassa. Toqungajutumik. Taava qiuutit amuvai kaasarfimmini. Qitiusaarluni angissaq imaaliinnarlugu. Umiineq qiussitsaassaaq. Pigamikkut, pigamikkut, naammatsikkamik. Ataatama karsikasaq taanna tuqqami. Isimmerujoq. Toqungasersuaq pissilluni avalakkami. Aatsaat tassa qitituannersoq. Tassa unngiaat taanna taallaa. Tiitorfiinnannguit pikkugiunnaarpakka. Erinaqarpa? Tiitorfiinnannguit pikkugiunnaarpakka kisianni aggortorfimmi kaffisartarfimmi kaffisartarpunga. Tassa taallaa. Ataatat agissataasigaluni qitikkami. Aa, tassa kalaallisarsuugami ataatagaasi. Titus Mørch ataataa agiartikkuminaraluaq ajornakaseqaaq inuujunnaareerami. Taavalu ukiarmi Kangaamiunut pigama angalasarninni ikinngutigilikkama ilaata qiperuillammaap Ole Kreutzmannip agissani tiguinakaseqaa. Oqariallartorlu siulliarsuinngooq tappatigisartagaasa ilaat amiilaarnartortalik appissallugu. Sunaaffa tassa taanna tappat unngiaammik taaneqartartoq Titus Mørch eqqartugaa. Imalu Ole Kreutzmannip agiarpaa. Taamanimi qittallutik erinarsortaanik allanik eqqaamasavarpit? Tassa soorlu kaavittorsuaakkut. Tamalaarsuit tamakkua. Tassa una arfineq-pingasut kiialik taallaqarpoq. Aqqaluartaakassaagaa pingasunik aqajarulik. Taama taallerlugu qitittarpaat. Erinnerlugu. Kisianni erinaa puigorpakka. Allanimmi? Unali. Wifimut imaattorpara. Oqajuarsaat. Piumammagu. Oqajuarsaat? Aap. Imanna aallaqqaateqarpoq. Aaqqaasiannguara pissanngilana, qimmit uusunnginngissuarmagu pissanngilana, aaqqaminuna, pullaminuna, putunnguaminuna, poq, niuttillugu kivipparput. Tassa niut. Oqajuarsaat. Oqartuarsaat. Tassalu aallakaatereerparput qulequtaqartoq Itsarhoortut 1963-imi Titus Mørch Uummannaq oqaluttuartoq.